Hello, tunin nabonchauvin hiche channel a hin lemna kahin nei kit uvin, achom be khat kiti tan tin, tuni ina vet diu hi. Chulai ka umna hi KKL complex ahin, ajo teng jongle, itobanga kimangcha uvam, ipi ti ham ti ho vetsah thei um jongle, hin vetsah nang kating, kihoulimna ina nei diu ahi toh lhonin ka koma tou pa hi, ama changval kiphonna nei dingin phat kahin pe e. Kipa ume. Ka min ahile Thongzalet. Amin min ngai a ikouna chu Joyson ahin. Atamjon jong Joyson in ahin. Ka umna hile Thingkangphai ahin. Kuki Khanglai Lompi hin Bahkai Department in Blood Donors Club kiti khat anei uvin. Hiche Blood Donors Club a dinga chu tu le tua secretary ka tu jing ngai e. Kipa umin, Blood Donors Club a dinga secretary pu ahi toh lhonin, inam sunga hi ichan geiya ngaicha ham, blood hi ichan geiya ngaicha a, ichan geiya poimo um am ti hi chomcha hin sei le kati. Thisan ngaichat hi isei phat teng le, thisan hi lab a kisem thei lou chu. Kisem thu thei lou. Ajeh a chu, chu thisan pa hi khat in apeh louva, khat in, ipi ham, donation abol louva le chun thisan hi kimu jou lou e. Hijeh a chu thisan hi tu, adih dih a eiho society a ibola ngaicha ham tile, ape ding ilhom jeh uva hi. Ape thei ding lhom, ape nom lhom, hetna lhahsam jeh ham, kichat jeh ham, ahilou le ipi ham khat jeh a chu, ape nom lou hi tamtah um e jeh a chu, thisan hi blood bank a hung kivat jing ahi. Kivat jing katina lona chu, khatvei ilah le le sah sah i ngai. Ajo phat le, blood bank te jong, adih dih a eimi, eiho society cheh kihi jongle, adih dih a eiho pao tho ho hin thisan ilah jiu. Ilah uva chu, sah ding don lou hila, hospital a kona thisan kisa chu don talou vela potdoh tamtah i um ji jeh uva chu. Tua hi thisan hi unit 3 na ngaicha la, unit 4 na ngaicha la, replacement um lou le, na pe thei pouving e ti hi, blood bank ten atamjo asei ngai tai. Hijeh a chu thisan hi idammo, ihahsat nikho teng le, ichan ham khat na chu mihem hinkho suhsao be na thei ahilou le, mihem in dampina nei jong chu, ahijeh a chu thisan hi ngaicha mong mong hi. Ahile, tuchan a hi blood bank a hi thisan ijat tabang um jia, ahilou ham le, ninglhing hinam, ipi ti ham tu pat dinmun hi? Atu le tu dinmun a chun, blood bank te stock chet vang chu kahepon. Hijongle, ingaichat dungjui uva lah ding chu um ahi. Aumdan chu unit 4 na ngaichat na, unit 5 na lah, na ngaichat na hijong, na ngaichat ding kham chu um intin. Amavang hiche na ngaichat na lah pa chu na le ding thotho kit ngai. Aum chu thisan chu blood bank a thisan chu um jing. Amavang chu hinge thisan khat A negative, O negative, B negative, AB negative kiti ho vang chu um be pon tin, stock jong lhasam in tin, unit, blood group khat chu anei lou jong chu um tho na tin hijong, alhangpi khat a sei dinga chu, thisan chu um jing e. Ahile tu hin, iam tin mi tamtah chu, khangdong tamtah chu hung kitilkhou hen lang. Amaho kitilkhouna jal chun, thisan pe ding mi tampi ahung um tai. Amaho chun thisan tamtah ahin pe tauve. Ahuti ahile tua nasei pa, lesah ding ti pa chu umlou a jong chu thisan chu man thei ham hospital a chu? Ahitheina chang um e chu chu. Ahitheina chang um e katina chu, blood bank chun angaichat kalval a chu, amaho requirement kalval a chu stock ahin nei phat teng ule chun, min lesah gu jongle, athisan chu se thotho ding hijeh chu. Hiche teng le chu um talou ding. Ajo phat le, het ding khat chu thisan hi khatvei kipe hi anikho chet vang kamelchih tapon. 30 to 40 days kal lah khat hi ahin. Hiche kah bou hi thisan hi kikoi thei ahi. Hiche sunga dinga chu, aumdan chu, for example a, lhakhat sunga hin, mi 100 tabang donation bol ding um jing kei le. Ahilou le, mi 150, 200 tabang donation bol ding um jing kei le. Athisan chu kipei mang talou ding. Hiche angaichat dungjui a thisan ala, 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 ala in thei diu hijeh chu. Mi chu atam ahile chun, tua isei u, ingaichat u, ahilou le, igaldoh u. Lesah louva thisan lah thei hi ding ham ti pa chu hung um thei. Chuti le chun. Ahile thisan hi angaicha lheh e tina hin. Chule gollhang lunglen tamtah hung kitildoh a, amahon ahin peh uva eihon jong thisan nengtah a iman diu chu ngaichat um mama ti chu, kasei khel lou le, adammo a veise guh hilouva jong, kisuhkhah kitohkhahna um jongle, amaho thisan lhahsam behseh jeh a jong tanpai thei. Chu huhna jong chu pang thei ahin. Aphatai, chilang chu na. Chule kahet be kit nom chu, ken kapeh thei ham ti chu thisan hi. Na. Ahilou le, koi ho tabang chu napeh thei ham. Na. Kum ijat ho um ham, ipi ti um ham, ape ding dan chu ga het ngai chu na. Mi dang ho, gam khangtou ho vang chun 18 a pat a 65, 60 chen ape u ahi. Eiho lah a vang chu 60, 65 kiti ho chu ateh dan in um tan. Hichun cho lou lou vang chu ipi jong kinge sam ding ham. Hijongle ape thei mong mong a rule dungjui a che che a le chun 18 to 60, 65 ti ho hin ape thei u ahi. Ajo phat le hemoglobin count hi 12 ahi ngai in. Ajo phat le mihem khat thisan pe thei khat chu a kg hi 45 chung ahi teitei ngai. 45 kg above ahi teitei ngai. Ajo phat le BP normal hi ngai, chujou phat teng le chun aneh achah, aumdan chu thisan ape masanga chu aneh achah chu kitup tah. Ha neh va behseh hilou, gilkel jong hilou, hilou le an ngol a pe u hi doctor hon aphal lou u ahi. Achu, aumdan chu, pungkal ni masanga chu an kitup tah, kitup sel a, ana neh ahile, amaho chun thisan ape thei ahi. Ale, pungkal ni gu hilou va jong chu kagel dan a bah le, jing le thai a kape ding ahi am, ahilou le, hapta khat vat masanga jong chu diet neo khat kibol thei am. Ipi ipi ham amahon ape masanga abol ding hi ipi ham, ahilou le, ape jou jong le hin ipi abol a pha ham na. Amaho dinga diet chu. Thisan pehna dinga hi diet ngailou ahi. Ngailou kati na chu hapta khat hihen lang, ni khat ni ni hihen lang, pungkal ni masang hi jong ngailou. Ama empty stomach a pe hih in ati ahi na, doctor ho chun. Ajo phat thisan pe ding khat chun tui aha don ngai in. Ajo phat ding le, kichol dam ngai. At least pungkal khat, pungkal ni beh kichol dam ngai. Chuchu ngai ahi in. Umdan khat chu, theitui gaha don, ahilou le sa gaha neh, sa tui hang gaha hop, ahilou le vitamin umna dinga thil gaha tam bol ho kana lou ahi. Phachom behseh lou. Hinge ibolsah nom a khat chun thisan in pe pe a, khat in thisan eipe a deisah mana ibol pe a le phachom ahi na. Hijongle hichu khun, ipi ham, doctor advice dungjui chet a vang chu, chu khu phachom lou in. Tui joh chu iha don a le phachom jo. Tui joh ha don a don ding tina chu na. Ale, kei hi kape tai na. Kape jou a hi, kathanop kit nai le, umchan dan chu, ipi ham, vei ijat bang chu kum khat a kipe hen lang le, ipi ti dam kipe behseh le chun kilhu lou ding ham umchan la na. Kilhasam behseh lou ding ham kipe behseh le, ahilou le, ijat tabang pe thei ham kum khat na chu, ahilou le, lha khat na chu, ape ding dol chu kati hi. Tua hi ken kape tai, iti phat le kape kit thei a, iti phat le chun pe leng pha ham, ti ho bang na. Ape ding dan chu. Thisan kiti hi, khatvei kiladoh hi within 24 hours a kile sep jou ahi. Hia chu, 24 hours jou a kile sep jou a, 24 kahe, hicha hi jong 48 hours vel ahi na. Nikhat nini dan a kile sep jou a. Jou phat le hin, 2, 3 weeks a pilhing jou ahi. Gamdang a vang chun 4, 5, 8 months, 6, 7 months, sorry, 7 weeks, hapta nga le gup ho jou le hin, hapta nga le gup dan a hi ape theina jong chu gamdang in abol in. Amavang eiho India gam ichenna uva hin vang chun dan asem uvin, chuchu ipi ham tile thum vei. Lha thum dan a hi khatvei vei kipe thei ahi. Achu lha thum alhin lou va le chun, hospital a gache jong leu chun, doctor hon nan hetdoh uva le nan nungsol diu, thisan chu nalah thei dih lou, nape thei dih lou ding. Chuchu lha thum hi nga ngai in, kum khat sunga hi regular tah a pe ahile hin, vel li, vel li kipe jou hi. January a pat a hi pe ahi. Kum khat sunga hi. Ale son ipi ham, kei a tua thisan khat vei kai u hi, alhahsam dungjui a, alhom lah u ham, atahsa phat dungjui a tam lah u ham, ijat bang kiladoh ham khat vei lah. Thisan hi min khenkhat in asei uva ahile, tamtah tah dan in asei uvin. Pava khat val hiu beh. Ahi. Pava khat. 300, pava khat ti pha 250 ml tina ahi na. Pava khat khu val hiu a 340, 50, 60 ti la hi alah u ahi. Hichu khu amaho khun a weight khat anei uvin. Safe ala khat. Hichu va khu ate uva. Hichu khun warning ahin pe phat tu lou tu. I khat injection pa khu, syringe pa khu ladoh ji uva. Hiche quantity chu ahile chun, mi jousia vang chu kibang pon. 340 loi, 350 loi, 330 loi chu umin. Hijongle alhangpi a sei dia chu 350. Chaurokpa sei dia chu na, average a sei dia chu 350 lah vang hinte. Kei jong thisan ana kila kha kahin, nang napa tah ngai toh chun, jen a na, thisan kana kila ahin. Kalah jou hin, kei ha, kalungvai na, kachao ti dia, kachao khat um chu. Hia chun, kapu jong chun nasatah in eina vengin, neh le chah ho eina bolpeh in na. Ahivang chun thinglhang mi kihi jeh chun na kitoh kit le, nasatah hin kana chao vin na. Thisan kilah jeh a chao ti ho bang hi, kana kigin lou jeh ahi ding o, ahilou le, ka diet chu ka che jompi lou hi di o, ipi ti hi dem thisan kilah jeh a chao ti bong um ho hi. Inja chun nia kha isei tan. Diet hi thingtang sei ta chu poimo behseh lou hi. Mi ikigel dan jong chu hi tho nang tin. Ajo pha le, adih dia first time a pi ho hin kichat ji lou le, ipi ham, nervous ji khun, amun a khu helou a um den um e. Ajo pha tin le, tua nang na sei mama chu lungvai ti jong chu um tho ahi. Hichu khu, thingtang sei dia chu medical thisan lah ji jong chu ahi behseh pon. Hinge alah ji a chu kicha nervous a chu hita chu um chu hinan tin. Hijongle, thisan lah doh hin vang chun, keiho het chan doctor ho toh ka kihouna chan u, chule tua hi, tuni chan a hi, ka bol dungjui uva hi, mi ijat ham khat hi thisan donate na kibol sah ahitan. Ei ngel in jong kibol ahi in. Chua kona hitabang lom lom a, ipi ham, jal a khat ho, ni ho bep ahung hi dem hitabang complain um lou jong chu. Lungvai, ipi ham, khu helou a um ti vel na. Chu um tho hi, a um poi ti ponge. Hijongle chu khun vang, ipi ham, in the long run ti taute. Ache sao langa, maban hinkho langa vang chun, chuti lou effect anei vang ka hepoi. Kei kana kilahna a kona ken kana het chu ipi ham itile, ka nat lui jong mang chu, aphatchom nan sei nge na. Ka nat lui kitile, kei hin khusi khat kana chin in tin na. Chong chu ka het talou chu, henge chu chu, nangho khat na chu um lou mai thei inte kei a kati hi na. Hi chong chu ana um in, langkhat a, ka chao ve kati na jong hi, ka nung gel lai le, tua nangho banga chu i seipeh thei um a na. Hitia kila ding in, hitia um ding ahi, kicha hih in ti ho bang chu i kiseipeh le chun kho lou ahin. Kei ka lah dan chu dihlou jong hin tin ka imut chim lou na. Ti chu ka naopa chu, ka topi khu vah vah jing, ale ama a emergency a blood angai e ti phat na chu ken ka pe jing na hitabang ho. Imut chim lou na hin chule en jong kine lou, tui jong kidon lou, apat tah chu ka lut na chu tui don sah mai u. Jingkah breakfast a bol lou beh a chu thisan la dinga ka um phat na doctor hon tui ei don sah ti ho bang a, adan chu ana hoi lou hin tin na. Tua chu nahon mi khat chun thisan ape ding teng le na houlimpi uva, hiti ding ahi na tiu le, ama jong chu kitilkhou ahin na. Hiche ho jong chu um in tin. Tua na sei ma banga chu na. Injo chu ka sei hei khat na min. Imut chim jong hi poi, poi mo hi. Imut chim, adih dia, eiho lah hi vang chu thingtang sei dia nuisatna ma nei pon. Strict lou hi, chulai hi. District hospital a thisan la ho, doctor ikhat, ipi ham, counseling bol lou ho, strict lou hi. Phai a vang chu, i kam sunga sikhar lou mei mei a jong ho. Na pi thei lou le ta, i no lou jong hi. Ajo phat le, apeh peh a ho diabetes ho check uva. Ajo phat le, nei imut hoi nam tia, hoi ta, ipi ham, counseling na, interview dan deuh a ho. Ai, strict ta question nei bol uva. Ajo phat le, thisan kila doh pen. Adih dia sija te chu, a strict dan chu, nasa hi. Hospital dang JNIMS lah ho, RIMS ho vang chu, chuti lou lou me strict pon. Na sija te vang chu, nidang phai, ana kilhat thei lai a chu. Sija te vang chu, na strict mo mo hi. Ale, chapang chu sei kisei le na. Khat chu, mi khat toh chu HIV ana vei tai. Ama chun blood ana pe chu, ahung kikhai kha le kei chu ka vei thei ham, nam chan dan chu. Ama sugar avei pa chu kei jong ka kilah thei ham. Hichu ama natna nom pa chu, thisan a kikhai pa chu na kilah thei ham ti ho jong chu. Chapang chu sei kisei le chu, chu kichat nom am chu, thisan kikhai jong chu. Hina chu. Ale, HIV um dan chu, kei bang HIV ka vei, ka kihet ta chu. Ka ga pe ta chu thisan hi. Ka ga pe ahile, blood bank ten abol diu chu thisan hi a test diu chu. A test diu HIV, hepatitis kiti ho. Na ijat ham khat hi a test diu chu. Hiche a kona chu iham tia ana kimat doh kha ahile, an mat doh kha uva le. Kei chu kana vei ka kihet mai thei, ka kihet lou mai thei HIV chu. Na, kana kihet lou a ahile, kana het lou a kana pe kha le chun. Doctor hon in phone ta ve to. In phone uvin tin, khatvei hung ta diu ti ve to. Ka hiti ti na he ti chu. Koiman chu hi phone a sei ngai lou na. Achu nan kou uvin tin. Hepatitis na vei e, HIV hiti tin na um e. Ka thisan hi la lou vin um tai. Ka pei diu ta. Thisan chu a pei diu he. Amaho chun thisan chu a pei diu. Ajo pha diabetes kiti hi, thingtang se thisan natna khat ti di mai tan. Sugar san kiti na. Nia chu advice, aphalou ham phalou chan ham vang chu ka hepon hijongle. Advice vang bol pouvin te ti ka tahsan a. Ahile, langkhat a sei a chu, aphatchomna chu kati na. Sei dinga chu, kei hi hepatitis ka kicheck ding ahile, sum ijat ham khat ka lut chu. HIV check na sum ijat ham khat kilut chu. Na. Achu in kihet lou mai thei chu. Ahile, thisan kipe a kona jong chu doctor hon nasatah a ithisan chu mi khat kipe kit ding ahi a chu. A check uva ahile chun phachom chu na. Mi chan chu ka lung te hi jong le, ei ve na, I kimat doh pa jong chu. Aphatchomna dang khat toh ga sei be kit le hen. Ijong nangin jong nasei tan ahi. Ka nat lui khat amang e natin. Thisan pi hi ischemic heart disease kiti khat aum in. Lungchang natna khat. Thisan hi hoitah a ipeh a le hiche kiveng jou. Ajo phat in jong sei mama blood test, free medical checkup. Free checkup. Koima sum jong kiseng talou na. Ti khat vang chu um ahi. Thisan pi hi. Ajo phat le thisan ipeh doh a pa khu, athah hung kisep doh pa khu. Hoi cheh na. Chu hoi cheh. Athah chu hoi teitei hin na. Ajo thisan thah in nei a, ahi ahile chu. I tahsa dia chu damtheina khat ahi. Ahile, hiche blood donors a na natoh pan a na. Nang natoh pan a jong chu thil chom hitante, KKL hin hiche naboipi nau hi iti a pat a hitam? 2019. 2019, kahet khel talou a le October 19 ha. Khat chu ahi. 2019 kum vang chu hite. Hichu napat dan u chu Covid jeh a chu hung kipan dan ham? Ipi ham, ahilou le? Covid chet jong chu ahipon. Enjoy sei ma bang vang chu, eimi, eiho society hi kikhang hah ahi. I khangdoh hah uvin. I khonung pi louvin. Na chu mite hin chu hi sotna ana bol u ahitai. Tuni chan a hin, chom seina hilouvin, keiho Langkai area a um, chenkhompi sopi ho hi, thisan ka ngaicha tin, amaho jong philanthropic YPA adu da gamtin anei uve. Ahivanga thisan ngaicha khat chun YPA ho koma thisan eiholpi uva gati hi, nge, kajah kha behseh lou, um chu um thou nante, kajah kha behseh lou. Ahivang eiho KKL te, ahilou le, eiho pao tho ho vang chu, thisan unit khat kikhaina dinga KKL, KKL iti uve. Min thisan pi aphatchom chu ahet jeh a chu, khat thisan ngaicha, ahinga kom, a insah inlhang thisan ngaicha chu um, chu ahet ahile chun. Amaho mama an gape uva, replacement gabolpeh u hi, ahet phat leu chun. Eiho chu, inlhang te thisan ngaicha jongle, KKL te phone teitei ding. Insah te jongle KKL te phone teitei ding. Ti chu hung hi ji phat le chun, ipi ham, hung hahsa ji mo mo te na, chulanga dia chu. Aphai, kakipapi e ti chu lunglen tah a hilai mun a ina pan ahin. Hiche mi kithopi kiti hi kipana ahin na. Hiche nan bol uva kona aphatchomna, na kipana khat um ding ahin na. Thil chu ibol ahile chun kati hahsatna genthei no chu seida tate, thil chom in um tante na. Chu na genthei di mong he thisan boipi jeh chun. Ahile na kipana na, hiche kabol a kon hin, ipi ham, aphatchomna lah jong chu seithei ding. Hitabang hi na min chu phat le chun kakipah jin ti khat report na, hitabang thisan chungchang a na mopohna hi, chomcha na seithei ding ham aphatchomna lama. Keima personal life a na, keima mong mong a na. Hichea kaphatchomna mong mong hi, thing thing a sei dinga chu, khat i kithopi khat in. Imacha, eini asah hihen lang, imacha, eibolpi hi jongle. Kakipah e atia. Ipi ham, ei phatthei bu. Phatthei ichanna dinga, ipi ham, taona eimanpi ham, ahilouva ahile. Ipi ham, blessing khat eipeh pa khu. Phatthei bu na eipeh pa khu na. Hiche kalval a khu, ipi ham, phatchomna ding hi kahepon. Ajeh chu sum le pai ti jongle, athing thing a seida chu, kidiu ahi bou. Isei ma banga chu, inchen hahsa te ihiuvin. Inchen nom, inchen hoi, inchen pha nei hi, mi lhom a ilhom u ahin. Ana chu, amaho tabang chu ahung hi phat le chun, hinge, aki manage jou ji nai. Jongle, thinglang a kona hung, nei kithopi vo ta hung tao phat le kive jou ji talou. Ahi chu chu, thing tia seida chu mi kiholpi. Ami kihol ho chu, ani adon diu kibolpi. Ajo phat mi mu jou lou le, eia jong kipe jeng. Ti tabang khat chu um in. A chu, phatthei bu. Kiholna. Ka kiholna hi ti hi, ka phatchomna pen hinte. Lamkai pu nan seina konin ijauvin. Ajo in hiche chungchanga ka YouTube na neokhat kaga post ahin na. Hiche ka post na chu comment hung khat chu ipi ham itile. Ale, KKL hon la hitabanga thisan chopna nei jing uva ipi ti ahile chun sap man sang tah tah chu i kichoh ham ti ho umin. Nangin ijat a na kichoh chu kahepon na. Thisan hi choh jou jong ahipon. Lamkhat a seina pe hi lhasam ahin na. Ape lhasam jeh a ichan a iboi u hin. Ahita comment nan bol vanga chu nangin jong napeh nailou maithei na. Nangin jong khat jong napeh nailou maithei. Achu kioimo lou. Hiche chu ahetthem, lou jeh jong chu hin tin, hijongle, ipi ham, thisan man kiti phat le, ijong nasei ma banga, thisan man hi, ipi ham, kicho jou lou hi. Blood drop khat hijongle kicho jou lou hi. Eima, ama vang chu, blood bank a khun thisan khu plastic a kikhai thei hilou jeh in, plastic mei mei ho, polythene mei mei a kikhai thei hilou jeh in. A bag khat um in. Hiche khu District Hospital a i kem in ahi, 850 kichoh chu. Ajo phat in jo isei ma banga chu test a du da um chu. Hichu lab te, lab charge toh, amaho, ipi ham, hospital charge toh, a bag man ho khu 850 ahi private a kichoh hi. Ajo phat le 1100 hi private hospital. 850 chu district hospital. Hiche chu a charge hi. Ajo phat le replacement kiti phat le chun, ijong isei ma banga chu, mihem khat chu, kei ka kiphal man a chu free a kape hi. Ama vang chu kiphal behseh lou. Ahivang a chu pe nom tho, ahivang a chu, ipi ham, diet bolna dinga chu, neokhat beh ngaicha, sei le sei ngam lou, ahivang chu pe teitei ngai ti khat chu um ahin. Ahia chu, hichu tabang phat chu hi phat tile chun, alhangpi a hi, unit khat a 2000 replacement a dinga kalah uve. Ahia chu mihem chu ahung tao dungjui, ajo phat le, ipi ham, kisei mai tile hao le vai vetna man hilou in tin. Tina hi, avaimo pi na jong um ding. Avaimo pi na um ding. Anei jo ho koma ilah koma chu. Hichu um ahi na. Hichu jeh a chu aman atam e. Chu sei jong chu hi mai tin. Ama vang chu, alhangpi a vang chu, unit khat na vang chu, 1500 toh 2000 kikal vang chu, replacement a ding. Replacement. Chi, kin kahet dol in, amasa kei ka vlog, ka video a jong chun ina mu tauvin. Ka pa neo khat tahsa dammo na. Hiche jeh a thisan ka ngaichat na nang kan phone ahin. Chulai tah thisan ka lungdon lai tau na. Ka lungdon lai tau isei bang uva chu eile kidam thei lou, umpi ho jong kidam thei lou ahi jeh a chu, kihon le kipe thei lou ahin na. Achu KKL kingaicha chu. Themtah sei dinga doctor in la thisan na khai lou uva le hithei lou ding ahi ti ta na. Hiche lai kikah a chu 1000 2000 sena mu theina pa a um jong chu kipa di chu. Ahi chu hoiya kila ding tua. Thisan hoiya kila ding ahile doctor hon gangchel a thisan bottle hijat na khai diu ahi ti chu hung ji chu. Hiche phat tah lunggim phat tah chu thisan chu aman kipe jou lou hin tin ahile. Hiche kipe a kona chu anatna chu hin jan pan thei ding ahi ati uva ahile chun. Ijat ni jong le pe thei chu la, inei u ahile na. Le tua na thisan na lah na pa chu, ama pa chun man be a pe lou chu diet abol ngai chu aman. Na chule, aman ahin pe theina dinga chu nahon ijat na hon ana boipi kit u chu la. Tuni mai mai a jong chu na, hitabang ahi ti. Hiche ho hi aum in, hia chu kimo seiset thei, kimo dem thei lou ahi na. Hiche hi natoh thil hahsa tah ahin chule, amaho dinga kipa um tah ti chu, mi thi dinga um khat, doctor in, hiche na pe lou uva le thei lou le ti khat chu, amahon amupi uva le, kihong ka kipa dan u chu kati. Hiche nia chu ka kipa behseh tin ken jong, District Hospital a Golhang Lunglen pa kan tia kihong ka pe jeng chu na, YouTube a ka koi jeng chu. Hia chu tunia hi, The Red Campaign nan ti ahile, kihong ka lung atoh kha na jal a chu, ka kimupi ding ahi. Ajeh chu kihong jong thisan ka ngaichat lai tah uva, nahon nin pe uva kona, ka kipa nau chu ka gel ahile. Mi thisan ngaicha um ding ahi, doctor ahi. Hia chu khangdong te ho kitilkhou a, hiche video vet nauva kona na. Amahon jong ape nom khat u le ti chu keima ka lunggel e chule. Achaina ding chun. The Red Campaign nan tiu hi, ipi ham, a thumbnail a jong hi The Red Campaign chu ka koi ahin na. Hichun, ipi ham The Red Campaign tia na lungtup le, na lunggel na. Hiche chu, neokhat ave ho koma na, khangthah ho koma, ape thei ho koma, na sei nom. The Red Campaign iti phat teng le hin, donation bol ding, bol lei ding, donation camp bol lei ding ahipon. The Red Campaign kiti chu donors kihol ahi. The Red Campaign a kona ka holdoh nom u chu, kei le ka tohkhompi ho tabang a, umdan chu, thisan ngaicha hung um phat teng le pe jing thei ding. Ahilou va ahile regular tah a, enjoy sei ma, lha thum dan a chu mi khat chun thisan ape jing thei hi. Hitabang a chu, kei jong Donors Club mong mong in jao jing katin, genthei hahsa te kithopi nge ti, thanom um ahile, um ho dia chu kot honna, jou phat le tipna, khangthah ho tipna, khangthah ho challenge na, ajou phat le, ipi ham, chutabang thil hi ihet theina diuva chu, Red Campaign ti hi hung kibol ahi. Hiche va ka target u chu 200 donors hi ding ti ahi in. Jani nilhah hung kipost in, jani a kon in jong chu mi phajah pi ahung lut tan. Acha. Tua hi, tu le tua hi donors, ipi ham, phat changa anytime a pe thei ding donors hi, charop a, average a sei dia 30 to 50 tabang hi ka um ahi. Jani a phajah pi hung lut kit le amaho jong in be toto uvin tin, vannei cha in be toto uvin tin, 200 hi hung kilhing le. Mihem, eiho hin, eiho, hiche Blood Donors Club ka pan a kon a hi, statistic ti ding ham. Lha changa kipedoh jat hi, tally ka bol a le hin. Lha khat sunga hi unit 30, 40 kal a hi kipedoh jou hi. 30, 40 ka pe doh jou na chu mi 200 bang hi a le chun. Lha thum dan in mi 50 ngan pe jong le, 50 chu val nalai. A thum na chu angka khat chu na. A chu ti le, koi tabang chu hao hen lang, vai hen lang, ipi ti hen lang, hi jong le, thisan chu angaichat na, ahung phot phot na le, keiho ding a nom mo pen chu, tua hi due ka nei lou lai teu, ahi e. Blood bank a due ka nei lou lai teu. Due hi, i dei dei jat chu kile thei, hi jong le, ku 11 in la phat le, eihon kiphat lam ji ta. Amaho hi mata se hi u jong le. Ei chu phat ti le chun, a khat, i nu te ho ding dol, i pa te ding hol dol khat chun, ei sei ji phat le, he nu he pa, ti chu, bat ka ho val behseh uvin, chomkhat, tulai ta ka hi thei lou ding, nahon hi ngaito ta, ti khu keiho ding, aduma nom lou he tin ta hi ta chu. Ama ma chu mi um lou ta chu lou thei lou ka sei ngai hi. A chu, hichi avoid na ding a chu, thisan ngaicha jong, khai ding, ajo phat le, thisan pi jong, thanop ding, pot tho ding, regular ta pi got ding, ajo phat le, angaicha, avat apa ho jong chu, angaicha dungjui, avat dungjui a chu, natoh khom ding, nam natoh khom ding, society a, i bol thei pen, natoh khom ding ti deina jal a chu, The Red Campaign hi, jani nilhah a chu, ka hin pat e. Acha. Kipa umin, KKL ho, apon tho uvin, i kipapi uvin, i nam sunga amaho ahung kisem doh u hi, ijat ham khat a i khantopi uva ahilou le, i lungmonpi u khat chu ahin, Pathen in umpi uvin tin, chule ave ho jouse, ape dingin jong, gonsan ana um uvin lang akisei ta lhon a, kum ijat nahi ham ahilou le, ipi ti chu nabol ding ham. Hichu nangho ana kingaito uvin lang, ka kipah in phat mantam tah Joyson Haokip aman, eipehna, ama chunga kipa thu isei uvin, chibai ga bol u hite. Mun dang dang ho vetsah ding kati ho jong, tuti tante video jong sot thim tan na. Chun tuti tan tin, phat khat le KKL complex ipi ti um am ti ho jong vetsahna khat jong ana ga nei tau hite. Ipi hin, ama hi ka het mi ahin, amaho jong, a team ho, hung pon tho uvin tin hung machal jing u hen ti chu, achaina kan sei nom ahin, nabonchauvin kimuto kit kah lai seuvin, sun tin chibai le jan tin, mangpha.